Bienvenidos a tecnoconocimientoaccesible.blogspot.com.es, audiotutoriales y audiodemos. Hola, ¿qué tal, gente? Voy a hacer una demostración de cómo se utiliza el teclado Braille. Ya hice una ayer. Lo que pasa es que, bueno, tenía algunos fallos. Vamos a intentar hacer esta mejor y vamos a hacerla desde el principio. Bien, en primer lugar voy a explicar cómo se sujetaría el teléfono para utilizar el teclado Braille, ¿vale? Se utilizaría de la siguiente manera. Tendríamos que agarrar el teléfono entre las dos palmas de las manos y sujetar el teléfono con los dedos meñique de las dos manos en uno de los bordes del teléfono y los pulgares en el otro borde del teléfono. La pantalla debería quedar o bien hacia arriba, de manera horizontal, la pantalla mirando hacia el techo, o bien como si nos apoyáramos el teléfono en el pecho o en la barriga y con la pantalla mirando hacia afuera. En nuestra mano derecha tendríamos que tener la parte del USB y del botón Home, y en nuestra mano izquierda tendríamos que tener la parte de la barra de notificaciones y de la barra de estado, mejor dicho. Ahora voy a explicaros qué punto corresponde a qué dedo. Bueno, con la posición para agarrar el teclado Braille que os he comentado antes, os he dicho que el pulgar tiene que estar en uno de los bordes y el meñique tiene que estar en el otro. En realidad yo pongo los meñiques en un borde y los pulgares sostienen el teléfono. Bien, en la mano izquierda, en el índice, estaría el punto 1, en el corazón el punto 2 y en el anular el punto 3. Y en la mano derecha, en el índice el punto 4, en el corazón el punto 5 y en el anular el punto 6. Bien, pues ahora vamos a activar el teclado. En este teléfono no lo he activado aún. Es un Sony con Android 7, si no me equivoco. Vale, nos vamos a ir a Talkback, ajustes de Talkback. Ajustes de Talkback. Y nos vamos a ir a donde dice teclado Braille. Teclado Braille. Vale, aquí le damos doble toque. Teclado Braille. Desplazarse hacia arriba, botón. Idioma, muy bien, en teclado Braille, toca para configurar. Vale, aún no lo tengo activado, entonces me dice aquí toca para configurar. Si hacemos un clic a la derecha, Idioma, muy bien, English Braille. nos dice lo del idioma, que solamente está en inglés, entonces no voy ni a entrar porque en realidad solamente aparece inglés. Ver todos los gestos. Ver todos los gestos, que hay un tutorial cuando lo activamos por primera vez en el que nos enseña absolutamente todos los gestos, que es innecesario verlos ahora. Incluir todos los puntos pulsados. Se incluyen todos los puntos pulsados, incluso si un punto se suelta antes de presionar otros. Activado, interruptor. Esto es para... La verdad no tengo ni idea, yo lo he probado en otro teléfono y me parece que es cuando estamos haciendo una letra y a lo mejor pues la L y a lo mejor soltamos un punto antes de tiempo, que igualmente nos cuente la pulsación para haber escrito esa letra. Lo voy a dejar activado, creo que no me molesta. Invertir puntos. Se invierten las posiciones de los puntos. Por ejemplo, los puntos 1 y 4 intercambian su posición. Desactivada, interruptor. Si le damos esta opción para invertir los puntos, en la mano derecha puntos 4, 5, 6 y en la mano izquierda los puntos 1, 2 y 3. Si invertimos esto, lo que pasaría es que los puntos 1, 2 y 3 quedarían en la mano derecha. Así que vamos a Incluir todos los puntos pulsados. Ver idioma, muy bien, teclado Braille, toca para configurar. configurar el teclado Braille. Teclado Braille, teclado Braille. Configurar teclado Braille. 1. Activar el teclado. Y esto nos manda a la parte de ajustes de nuestro teléfono, donde dice métodos de entrada y todas estas cosas. Activar, cancelar, botón. 1. Activar el teclado Braille. Tendríamos que darle... Aparece más abajo. En la siguiente pantalla, activa teclado Braille de Talkback. 2. Utilizar el teclado Braille. Abre el teclado que usas habitualmente y toca el icono para elegir teclado de bar-subrayado icono, que por lo general está en la esquina. Ajustes, botón. Aquí, ajustes. Teclado en pantalla disco. Teclado sería símbolo de marca comercial. Teclado inter... Web botón mapé dictado por voz de Board y Mac. Y teclado Braille de Talkback. Teclado Braille de Talkback. Interruptor. Vale, entonces en esta lista de teclados, que hay un montón, tenemos que buscar el Braille y donde dice interruptor. Botón. Después de reiniciar, tienes que desbloquear el teléfono para que esta aplicación se pueda iniciar. Cancelar, botón. Ahí le he dado doble toque, entonces me sale esto, Aceptar, busco el botón botón. de aceptar. Bueno, como no tengo ninguna aplicación ahora mismo que recuerde en este teléfono para escribir, nos vamos aquí a la Play Store. Buscar aplicaciones y juegos, cuadro de edición. Buscar teclado español, España, WRTYN. Y en la Play Store vemos que todavía nos sigue saliendo este teclado. Perfecto, necesitaba que nos pasara esto. ¿Cómo se soluciona esto? Pues Espacio.
Alerta cambiar teclado. No ajustes de idioma no seleccionado. Botón de selección. Teclado braille de salvar. Vale, lo que he hecho ha sido mantener pulsada desde el teclado en el que yo tenía, mantener pulsada la barra espaciadora para que me dejara cambiar. Pero en otros teclados aparece un botón de teclado que te permite cambiarlo. No seleccionado. Botón de selección. Teclado braille de salvar. Pulsamos este. El teclado español, España, UWRTYN, está oculto. Tutorial sobre el teclado braille. Vamos a hacer el Con el tutorial. teclado siguiente, botón con el teclado, siguiente, botón. A partir de ahora, no podrás usar los gestos habituales de Talkback, ya que esta función no está disponible mientras se usa el teclado braille. Para empezar, gira el teléfono de modo que la pantalla mire hacia afuera. A continuación, pon el teléfono en posición horizontal y cógelo por los extremos. Tu mano derecha debería sujetar el extremo donde está el puerto USB. Coloca los 3 dedos del medio sobre la pantalla y sujeta el teléfono con el meñique y el pulgar. Cuando quieras empezar, toca 2 veces la pantalla para continuar. Para salir del teclado braille, desliza 3 dedos hacia abajo. Al hacerlo, volverás a tu teclado original. Mantén la pantalla mirando hacia afuera. Sujeta el teléfono por los extremos con las 2 manos de modo que los 3 dedos del medio de cada mano puedan tocar la pantalla. El índice de la mano izquierda debería estar en el punto 1. Ahora, toca el punto 1 para escribir la letra A. A continuación, prueba a escribir las letras B, C y D. B. Toca el puntos 1, 4, 5 para escribir la letra D. D. Para eliminar una letra, desliza el dedo hacia la izquierda. Pruébalo ahora. Letra eliminada. Para añadir un espacio, desliza el dedo hacia la derecha. Pruébalo ahora. Espacio. Para ocultar el teclado, desliza 2 dedos hacia abajo. Pruébalo ahora. Oculta el teclado. Normalmente, con esta acción se oculta el teclado. Sin embargo, como todavía estás para pasar a tu otro teclado, desliza 3 dedos hacia abajo. Pruébalo ahora. Siguiente teclado. Normalmente, con esta acción se pasa al siguiente teclado. Sin embargo, como todavía estás en el tutorial, sigues en el teclado braille. Para finalizar el tutorial, debes abrir el menú de opciones. Desliza 3 dedos hacia arriba para que se muestren más opciones. El menú de opciones está abierto. Gira el teléfono y sujétalo como lo haces normalmente. Ahora puedes desplazarte con los gestos habituales de Talkback. Desliza el dedo hacia la derecha para seleccionar la opción Finalizar tutorial. Ver todos los... Se está mostrando el teclado braille. Gira el teléfono en posición horizontal y de forma que la pantalla mire hacia el lado opuesto al cifra. Empezar a escribir. Desliza 3 dedos hacia arriba para acceder a más opciones. Se muestra el teclado braille. Vale, y ahora vamos a intentar escribir, a ver qué tal. H, O, L, A, hola. Espacio eliminado, hola. E, S, T, O, I, estoy. B, R, O, D, A, N, D, O, probando. L, L, T, F, L, A, D, O, teclado. R, A, I, L, L, E, braille. D, E, D, N, D, R, O, I, D. Punto. Android. Y eso es todo lo que tenemos.